Obumansu bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Egosori yo kwegera Nyabeta nigekore twasebule na Ndizi TV kubwatana na manu mubugani ukamele park. Last week na kwata chibese ukagote tushugurikira mangana yo ko gita ushugurikira mangana yo title deed so kaibona gwikire. In fact mina munoroche ibintu bire binge amangana nambo atakati ya ibintu bire bingake. In fact mangana onya tori straight forward metinche ngota ko montorio straight forward uto para nere very straightforward kusekero ngamweta ko kore ibintu bunekeiga ngotaka twa kora rimu twa kora. In fact ibintu ibina na expost muneki na pangirensa nile tiare gukora ingachi ngakitsi ni mata nkoro opereria mangana ko beke ibintu bya round iga nkore hesabu igobon tutebe a title deed ngochere very soon. In fact very soon. No sure? Yeah, of course sure kabisa ni to mete report tinda itogosane naye ase ni tuko kachirandi cyane gaiga manye twakoranire naye nyende nkore ibintu bya title deed makoli title deed njene guobe karati gango ngikegendere makoli iga kwane tu mugondo uri muna kwa kwanete baba diri muna kwa kwanete ngo ukamyo kino moro ganso imwa busibulyo mito oyo ningo ukaoni muri munyumba yane to yose kino mugondo uri mire ndi kwaone tie nyumba munye karati bo munye oyo ningo oyo ningo pasteko igobona naye nkagite no mungaini ori nkagite no mwana ori mungaini ebeso kaliko aye ngosebo ga kalinde gosebona nayo gota koinuka koruo boso mwana timubatense ya yabona ko gosebo akingo teba no mwana ne kabo mungaini egere naye to koinuka koru Mombasa bosa sininje bamatega bamanyitenga umwana unyarebe Mombasa kerare Mombasa ajitendo abitete ngina arabo getensa gotora bogete yo njale gotoita
tigango bamanye nga yaya rero umuntu nuri gagire ndete muno mwana uri yari Mombasa ratema bona ko genda lirolyo amangana acara rensa ige bintu bisuma iri saiga irinde abo bino bagenda nanje mombe ikebuye abo yigo mama bwana kandi ndanyuri obo yaye mange kugamba tore sasa nande kwa bwatirinda makali togo sibali sinini ongotere ryogo likore gas ai akike bona gako beke gusika goteba ngo byaro kuya tali kigusika rike goteba nga uko byaro uko bekwanyoni etagutuma mai galone nyasaye no muya masabongo na musabira abana bana ne kire kienye sukuru ni gento kiamana ainde na gokire omwana one abigite kianga kintambe kiye gati ya Mombasa ero yeti munanye ba yetirisi nore na ba mate ba goteba n'umuntu no yari na bana bayende ere buya ndanze bona ndanga ngitira ira lakini amasabongo na musabira abana Mama ete eira tatandie gutekerae alinya gitari atara kuinjira murindite tatu minto ya ntebeti mwana one to basi kutigo mwana mu Jerusha tuibe babere muno muri babere ga igamba rindite njige ntonta gitikorwa samura mukwigwa minuna manyi ngaya utwara masikano w'icyasi uyundi natemera singunya nakurira sukuru kwasome tetoka nk'ibintu birobongo bwawe mebinge nibura yabamura nibura ya nini open your mind kabo umuntu muhaini rengerera ibintu byawe furthermore ayo nuchite extra mile nana kumanya nk'umuntu osomete ngo barumuri umuntu asomete boliri bogo koraki boko rumutu ungahimira umanyana kyakomenya n'abantu karas muri kwegasi irisha n'ibeta utwara masikani n'amanyama n'abantu ndotorambura kwa narambura kwa ukonyo mukwani nge matana korera nina manyinga ya n'abantu abo tinta gitugo cyo kurumanga nayo ngawo n'umumura mo kubuna n'umumura mo koraki ora sura abasa kwa nyarmo muru yundi tayo katien anjite nuko basumba akiri n'abakemo mbona moke n'abaya mbona bakoraki bakobu utingo cyo kwana ingani nandinga kende mumu wote cyo oya mbo cyo kungo kwana ingani nandinga kende natemire ko barenda natemire ko baga tabuna abana ba tinta yetingwa namangana amange tuwene mone sukai mwe to ni kusigata amange no bosungu nabana ni timbasa kuibumanga nayo na hinga kabe no mumbura buko never ever togone anchana ni nabana ingane tingoli roro nanande achi nguo ya nyiko hiyo sema nguo mimi kitoka rangi hivi baba ngote ko batebi tako bwana ngote kwanza na kyukuruku nguruku kerebi jana mata kinguruku ya nje nguruku nyanjira ndagotibara cyo kwana ya nde ngote tako bwa atukumana mucho kuba twanya beta umuntu rubende tati kwende kuba twanya beta nke muntu yomo nande nyabeta kuntu amwire kumuita
Kini njanga mora madera kulingana kwa marabuno musiko minta mapesa yetu amuironski katatiga ngatabatanga nde musi muigore mtu mwana ubandi ega stendi babona togwanza ngombe lakini njangara sengenje moyo rimbwate yananga muigore nimba tunibone yake muntanya ore cyake cyane kere eko cyongo nyongo usiomerisio ngwa korete biya soko muigore lakini nyabeta paka boni gatara ikasoma kementari kasoma taraika jorio ko boeta na ndinga kemuntu na bara aranyore ke mundande gati kabe ya yo misko inesinga ando ntari kasoma mbote nandi bone ria kabere kintinga gerete makuli ekengie kokoretega ngayubule mubule ye ngayina kuli ngayubule mubule kata ko ngara ngayubule mubule ali mo ukuru kwanza chete no mukungu ocha konyubule ubule mubule ngayibona makuli kuira bana kwajete no bole kwanya ko ngo ngino ko to kuito musala watu kangu yango ngora urana makamita no nyorito mwana mumurako gwatera no nyorito mwana mumurako ngo bateraga karatiga ekanise yengo chitirwa umwana mumurana ite nonyesa ara nyoreta amane kerare miaka yobo tu akwane nje ngokole bintu byaneka makorto rwo chikokora binte bima nje ngokole bintu no nyorito mwana miaka yonse pi nyabarengo emyaka ibabere siku Nairobi nganye isigete no mama kanisa ngisigete ngai nare ko nyoru umwana mumura ko kana babo kwanje ku Nairobi nande nare ko soka isiko yenyoma niko kwa chota no mungi nambwata no musari kango munu free makoli kango munu free makoto rwo chikokora kende ga umugoro ngai nkoira bana ambo muno bono umwana nyabeta nigasi kango mwana no bwato mwana mumura aya nore ka ko nyoru umwana igonko nyoru umwana embe obusanga yole nore nka gusemba babo kwanje kukaza mu Nairobi botomero mugati botambe tinta ge mugati no ende nyumba yo bachanu tubwa ngayo mwana mumura ngai bono ga ngainde iganga inde hata tiga mama kina hata no tokolere igo obwato tutagorere nyumba nne ntwa abana bawe na mama nyamete tutogochikobera ogatoseri We have abused the office of the Territorial Governor and is in breach of Articles 73, 75 of the Constitution of Kenya 2010. Muswada bw'okumurusia BC omukonyi bw'omugavana agotegererwa ase Ntundende imeye County Assembly ya Kisii. Nchege Ntunda sabe abarayi baito bagusii egento nkere twaretire ke gocha matanga twamanya gochaka koreterania ayibwororo tigakoburukania emesangerekano ya matanga okona kokoborirwa gocha asa barayi bagusi. Chere will collaborate and work with other arms of government in the spirit of interdependence, reciprocation. Omunachebi na manene Martha Koome koboria ebigambiro gotwara obosibole chinga kicho bokoreri bwabo.
kobwata abana bawe n'omong'ina ay'okubangwa aikiria amaki ogatominyoki tokenda kumenya emechi omwana kira toiranire ay'okubangwa one ti oboremo ogatominyoki tokenda kumenya emechi toiranire togochikonya munene oboremo omerete asitoyo tokobera arabu mocha gotema amang'ana ati omwana omomura abana abesike igo intu nabakitore intu tari bana tata nokore igo chagosomera mama igoro omwana omomura kobwata abana abeisike babere abwo ntari bana torakora buya ai baba nakiuregeiga oboremo kwagorete okomete obonte oboremo kwagorete nomete nakikonyetore ngaikonyetore onomete ntatomi ndabwata abana babere nomong'ina timaiti kouswa abana seng'encho nchemete tabwati family nomete oyo ntatomi ntabwata abana babere nomokungu nchemete tabwati family omete tabwati family makori tiwantebete tobwati family obwate family abana niwe to mwana oyo mona asire tokurukunya beta arafu kokoteba tubwati family kobwate family erengiye iga n'abana bankayotete bagende kayotete abana abagende nkwata chibese cyane omwata chibese irengecho 1800 ai baba ngose netikero kumwa chibese no twaringe nchenere kero namwata chibese ai nere oyete tigango tebi oyete oyo matako chibese chao imobegete sei muna ncho mongno ya narengo bamura bamwe abomba arengo imobegete sei nere bwo kobegete sei ya yasenga nchinchate tabwati family I'm so surprised korabwate family buneye so makoli onge chibese cyane or else chibese ntaite toko ngaina ngatubwati family I remember very well nikikuuliza ebore mobomboro obuyabori one baby or straight forward kumbo obwate family gaiga arafu kunya kobisa onge chibese cyane or else na kuaminiti sana na wanda betubwati family nga kuamini ikagera ngacha kugorobole mu bwogo kurumoisonde nkoro yanyitire ekongita anyobole mobo mbuli bweke maene igungo tebiga ntete chibese cyane ujuna deal na nani ndata chibese cyane onye toko nga chibese cyane ngoko siekerande ngoko siekera na kuna mwenye atakutoa ndani na koire chiwiki ibere ongiraneri 800,000 cyane kama uwezi nipatia utajua mimi ni nani muone Pole, mna hogo si. Kana kirusha magana ya. Nime de bro ya teme kugambe point ile. Nchine kwa kitata kwana. Andonye kuga mangana yo mwere tata kwana. Kusengwa iwa. Umuro na uranyorenga kutochesera kilitens. At the end onya ndani mtugo fight iga. Tokwanga na posa na ndi ntuna manyinga ya. Mwen koraiga. Toko boko. Tatubuatira nyo boshebyo bongo turatira tukore ibintu byamana. Kuingana injera na murisiti gari hasi na mwetereti. Danga gertenege sinara cheka sinara akebe terebe katari agachire akebe bwetoko bweterio takato tebe. Mwango che kumuitari ndigakia. Ona kinega stue ngomete besanere kugaba. Kini bonse tuandangera na meanga tebe basta gongonya ndosi. Tuanda bomombuya. Lakini to basa kuwa babuna boniga kimudota yo kenyoreke. Kemen. Ndabi ngo buna doko. Gotinya tinya go tunya go tuara wasi. Ibona ntoko ara. Swata bankere byokuruko. Nje nyanjera. Sezonguri kinyabeta. Bata no meta so. Simeatiri goswa. Hari mteje kutukori na murigiri maramangi sana. Simaye konte bitari gotoka. Akwete. Enamba ya nange. Wone chine bitari gotoka. Agato kumanya na igeto stegeti. Yori akobwete. Umatena boko kwa. Tia tokorega. Kere tango tigere namba yane. Bosa no mete sobo. Etu komorosio kesio vaiga. Ungakire simu. Ngayire no wate simu. Tukwatsi dika sisi yawe yani nati bomorero. Ono ntokonya.
Tiango tebia, tiango tebia watiro moto. Nanya ko watiro moto. Oyo chirego chawo. Ogoteba ngokaoni obolemo. 800 okaoni obolemo bwe sokoro ga no bwateri bagali okaoni obolemo bwe sokoro. Kaichi bese gosebana ne roni chia kwabugori. Kaichi besa chire me ukoga ne ibungosu kunati kaichi besa chire. Mbabo gwanchi kugwa chetu kunya koragera mukimoga ari kwarurunda kwagenda kucha kitengera okumnyoka nchi kwagera simu muga kunga ngakitengera karati komongno besa tubwati kwanza mugambi ngokoligyali inje ukocha komnyokiga no more kibino kenda bwo mugambi no takeirole kwantetyo ukocha komnyoki no moroga komnyoki ambuone na ira nirega tarire isigo mukungu yago cha kugora boli muga no ndiga muno mukungu bwechinguru bwoye utene no bolo kabisa nechinguru tachetense boli mombo yokoni kwenda kwa chief ukobe kumamenyo yegeteli bakoga gotero echera nera kugenda akada ge bitume byo mama bitabwati ngende ali bakeke uyateke iga kende ngiya go chakokora gangacho kwenda ali ngacha kolenta babo kwanchi kungana ugakoni chibese imwana irete school muna ne itachira ingitachira inkasiboro kini ngomama ingitachira ngasomenya betone nkamutabuki bitutu ane amasomete nkamutabuki chibese go chakoni ubule mubwe sokoro gaga ngana ubule maoni ringa bona ko aralia ate konyare kana pi bitutu ane mama tiga aya makaikero umugambi na cheto ninde bono ngura nando pio box bo mweli pio box bo mweli ka amanye ko chokwa amanye ko rayiniswa amanye ko roberi amanye ko bangwe bice abangwe iboko byuka chinya unyichuka arabo nankomorora gaiga mama kumurabi ata batabwati mumura nchabona mumura singe yabata no mati no mwoba kwaite kya iga mama ta kumurabi no nyene megati yari ko tentara kumeyo byago tanga he abana bane ngana ndire megati iri yago tene chiko tuchinda busali abakora to kunye megati to tabwati ro ne nyomba ma bono utinire nyomba se ngapa pio box wo mweli pio box polisi bate ekengeli ko sekeru intali gocha no monta mwage to no manyete amatigaye ada gocha omuga ko ibona to mubekira bona chonjo tigaye wo mweli straight muga ka tari gocha straight ya wo mweli njenchienda bona tigaye aya igani nje bona ngotiri ko yaga ani ngo ngotiri ko yabona naye guchingu bona ngocha ingotuma nyaire chinguru ga ngo charuka kene ngiya utakotega acha koni buli mugwa nenje inche okoma kwa serikali no gotambe gukora bari gwikeri bakasa kare ngoro imana ne cyo imeko gumuyore gocha komutiri ko matara kai goro iga amanya ko nyoro swate ngambole mukia bwadi eso ukoro kwanza tigana enda bu mwe kumutangane rwata kunyu masabikia sugate batwatsi mutigato bange mutenoro mwinari mutegato mutambo mataksongo amata mataksongo no korokana ekona mwinari abu chumatatu ntegete chinsa inyiga oje tomera negari tomera ntwande bakasobo nyabeka ga kyose no metsobo onkyoro harafu story nago tebigore yake muntu ninje naye orenga babiri onako mistake manye ntutwachire I promise teaturu santo kumanya sana no gwata bate yanye ntoko nsino stai yanye iga teaturuga mali yo keep promise yi sanne tomera no sawa tu abarende inkweba nyabeta tomo moyae nyabeta no yae nyabeta na mwa yae nyabeta wajani nyabeta bako moyo nyabeta aye nyabeta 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 no moyae nyabeta no moitonga nyabeta masikano mangana nyabeta
nche narosire komenya sensei ibinto gwankorei tigana nere nche ntebia mang'ana aburi onya nekusi utaite komenta nimbati besa ngwire skulu ana wako gechingi kya konya ainyamusi ngogo tetio beke bikoro to byani ninapenda ukicheka cheka unapotabasamu Nyabeta iyo nego sori y'ukwigira Nyabeta buna yaretwa Sebule na Ndizi TV kuwatana na muno mubagani Okamele Park. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Yake gima mwanchi omulie beta sene ya Ndizi TV nebiro bindene nditokumerana asemesa ya mangana maya elinde ngomanye na rebereka okolekana kora chingongo chansi inye chense asense mochi chemitandao asense moya Facebook na bokwenda gutubwatia wetra Ndizi TV News Digital na pega sense media YouTube wetra Ndizi TV News asense moya website na wotunya wetra www.ndizitv.net iritarane Frida Kerubo nolio kaneke unachibi channel yogiri agokera sole asenchira ya bene nere Petra Mukeira asinse mochi biorokele ni utukubatanere Lydia Mose tetranyora amangana maya asenchira yoko ya chuta. We have accused the office of the Territorial Governor and is in breach of Articles 73, 75 of the Constitution of Kenya 2010. Muswada bw'okumurusya BC omukonyi w'omugavana agotegererwa ase Ntundende Imeye County Assembly ya Kisii. Nchege ntonda sabe abarayi baito bagusii egentonkere twaretire kego cha Samatanga twamanya gochaka koreterania ayibuororo tigakoburukania emesangerekano ya matanga okona kokoborirwa gocha asa barayi bagusii. Chere will collaborate
and work with other arms of government in the spirit of interdependence, reciprocation. Omunachiebiina omunene Martha Koome kuboria ebigambiro gutwara obusibole chingaki kyobokoreri bwabo. Wanchi omurigereria ngo kwaligani bene linde tobeto gusanga asobwamo gochaka bono igago ika omoelio amayaye bire bigani gotuko chaka kurwa sorogongoro gusi asingo kumenya buna nigo aboncheria kurwa asechiro ya Kyogoro baba bagwesoke bene nabo igogo chora abaraya barabe bakubakorera emirimo ase miaka 3 eribusyo okwana kora chinseme cyoni go baba bagokera obochori obwabo gokorekana litkolia lero asibane kebona nigo bwakorekana asinchira yo bwene nabo igo obwasiuku abaraya bachore nigo baba koli eira gochego ikirania amagendero ase chinseme cyo mulikito Julie Kerubo na mange Onchoreria korwa sechiro ya Kyogoro ebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo batwaro obochori bwa bene asechiro iyo eryogochora abarai ao bakora unomo director bw'echichiro e kaunti ya Kisii Zakari Mose nigo obwene oborendi no bwasyoku bwekiranirwa Nora Ravera Sawe 1 2 3 Korwabwe tokanyora ekerogo kia aba youth representative ngasekere chiro narandu twaro moto komanya ama ngana yabasai kialera abasai mbare chichiro baba egatiye birogo ebyo byenge korwanerwa nekerogo ky'omutenenerio monene omuteneneri bw'abasubati abasai nabo igo abantu babwate oborema asedi chikoria Kisii County Trade and Markets Act igorigote abuna kere chiro necho gutwara abarai bachorire n'abantu bakorendo geke bakore biashara nara itwacha rero igase echiro ya Kyogoro abo bisabara be serikali ye county under the leadership of His Excellency Paul Simbarati nabo usaba wata a lot of integrity bago kolegasi yo boene na uwasio twaenda ndo tolenga ki tunafanyia wananchi haki na kazi ya soko iweze kuendelea tichiro cheite wochiriti nyinge abaraya batogo chora egasi ya benene no kubwaterana ne serikali koloranga Kyogoro ya twale litkolie chiro na ende chiro ya beire nene ga egere konya ba mama bara banyara gukora biashara nigo bari banyara kobwa baba bakwire ira yogo chigokore gasi asebo igo ekerogo ky'umutenenerio monene keru no musubati ekerogo omusubati atana gwikaransera nonye bunna obochori bw'echichiro bogenderete malieta arilia kwamba kabasire for Kyogoro market inte bamwira kanchara bunne chare dia Kyogoro asaba kaka batatu kurumaga bambwateti bangina na baka bamwira kanchara bakorere Kyogoro market ndata magendero toigwana na sumanya ton ninche naira abo melep wa Kyogoro market atwaso morembo muya na ende ni gotogusaba tugwatirana twes ikiani numwato chora na intunto bakorere mirimo muna mwato chora egera tugwatirane Kyogoro yitesukemo asa marieta njengoro ku Beiton Bosire Momanyi goseba tevi bono ya gose forever young what yes forever young Kenya njino mosai ku Kyogoro ward igo banchora bangakira chikura nabuge banga chionsi okorra bari batange boye bake lakini rende twachoru no torega nabangina bangire ga tokore obi gasi njege ndonda sabe chiba je national government ligo rachia bana youth babwende ko kuna Echira kito bwati chiche Kyogoro abana youth bakorega ndieta ngoro ku Sofia nyaboke manoti onko ira ria ba Kyogoro bakori biashara ba Kyogoro abechituka ngambi yamono na ndembi yamono etabwatia kerengo asogo njora munekero kya bangina ntenenere abangina ba Kyogoro sechiro ya Kyogoro mune wimenire abo babu nigo banchirana na machibwa yarwegwa asebaira eira yogo chikobwaterana n'abachorwa bangoro kurutu muranga na yo mabona kuburia kiruge ke Kyogoro women lab lakini yo mindo nambua aseigo komwa ego ahead
ande ngo batebina na botuku bwaterana okubu taringa igo ntwamanyete kene kure director gotebanga for the first time kichiro chonsi aetire bakataracha ngambanya korora mukungu tari congratulations ya Seridia Yungo ripoteria egetaseni kia Ndizi TV ninche Julie Kerubu. Omo MCA we wadi ya Ichuni Wycliffe Siocha nigo abeka omusoda bw'okumurusia AVC omukonyi w'omugavana Dr. Robert Munda wesiobwe County Assembly ya Kisii. Okwana nigo abagakwerera egati ya mamocho amonda asaba kagukwanira igoro yoko egwali yaki ry'ekishiringi kiribu chimisano nesatu nabo igo ogotaigwana na mumuro mwabo negati ya yande amange kodende nigo egati ya ba MCA baba bagwesokia nabo igo kweneke buna amamocha yo tali yengencho asokumurusia AVC Dr. Monda Mulikecho Mildred Momanyi nabakagwikira na Stinsemecho nabo igo gotwariganira oroboti rokobwatia Magega yomo MCA we wadi ya Ichuni Wycliffe Siocha korenta omoswada ase bunge ya Kisii eikiaeta aso kumurusia AVC omukonyi bw'omugavana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda bono nigo litikolia lero Siocha abekire teneni ama muchalia amulengete Dr. Monda. Mr. Speaker, sir, the Revenue Governor has continuously diverted county enforcement officers from their course of duty to work in his farm. The Deputy Chief acknowledges of about 20 county officers under the supervision of the sub-county administrator to arrest his brother, one, Ruben Monda Urani Atundura, for cutting down trees that his brother Ruben Monda Urani had planted. Ground 3, Mr. Speaker. The Deputy Governor interfered with the appointment of the vacant position of the commercial manager of Wasco by attempting to bribe the managing director, Ms. Rusi Waito Washira, a sum of Kenya shillings 100,000. The actions of the Deputy Governor, His Excellency Dr. Robert Monda, of using his office to solicit for Kenya shillings 800,000 only, thereby conferring a financial benefit on himself, and subsequently sending Kenya shillings 100,000 to Wasco Managing Director, so as to influence the award of a contract of employment to a preferred interviewee. Nonyana boigo nigo omonagari bwe bunge ya Kisii Dr. Philip Nyanumba abolia aba MCA guchawanchirana ebirengereri by'abantu egati ebintu binde ebinge ase nonyana boigo omo MCA Masimba Boss Mairura atanchirana nenganeyu to put an advert for the public participation, because we must be very clear in the local dailies, because I don't want this house to be accused that we have removed the Deputy Governor from office without doing what the law requires. Further, I will issue a notice of 7 days to the Deputy Governor on October to invite him to appear before this house to rescue himself from the judges. Highest court of this land, when to speak at the Supreme Court, ruled that indeed public participation is important, but it does not apply when it comes to impeachment process, Honorable Speaker. Honorable Speaker, when the Supreme Court has given a ruling, Honorable Speaker, there is no any other court that can go against that ruling, Honorable Speaker. Ensema yaba MCA ni gobeso kyabo igona goteba buna nginjonchiyo chikomobwaterania Dr. Monda na kumurusia AVC ase balenge na yaiga nonyene mpesa namba chiria chirule kanga gatoretere gintu gia Safaricom atotebiri tukeri kibese umuntu yakarukinga nayo ekero twaboria speaker yatebanga ina mangana ya confidential gintu ngire gia confidential ekero gintu gia kira se nyumba baminto osego na agotire ntamanyiti standing orders tie nyumba. Instead of the assembly and the people who were moving this motion now utilizing their time appropriately, because 10 days are ending on Friday, they have realized they do not have sufficient time to execute this otherwise purported removal, and they have resolved that they can be able to extend this motion by trying to amend the standing orders through Article 124 of the Constitution. Mswada kama hii ya mtu amefanya makosa, gross misconduct, abuse of office, hii maneno ya law, kufunza sheria, sio kitu ya kwenda kuuliza mwananchi eti huyu amefanya hii sheria, tumchukulia hatua yes or no. Hii ni maneno ya bunge
The whole thing is dead on arrival. We want to urge the Kisii people, the Kisii County people, to remain united and know that the deputy governor is at peace. Yo onsi kagendete kwene kigwa imeye county ya Kisii bono nigo aba MCA au beso kirena goteba buna omo deputy governor taligo chikogenda ande onsi golipotelia egeta seni kiandizi TV kurwa amagacha manene ya assembly ya Kisii ile taliane Mildred Momanyi. Tinga kechio boigo omuske Haruna Buga niga bakagweso kebene na boigo korwa ebirengere byaye kubwatkana ninganeyo okwana nigo amochia aba MCA ase okubeka omuswada bokumurusia bisyo mokonyi bo mugavana ase ababolia kweneke bnango beka bale emiswada yokoleta amagendero ase county ya Kisii. Tinga kechio boigo niga bakagukwanera okungusana na okukwabago kwenekigwa ase County Assembly nabo igoko bolia okoigwa na gotoka gati ya barai ya mono asamarie tankuru kumushimi waro na buga nje nkuruwensa moyabo basi amangana agendrete se county I think abantu baitonto bento nyarigiriri nanto sabenya sa tokonye sengencho esege ya gendrete ya barai abantu bakumia na bana inchi ntokonyora magendera ndonspi so nje gento na ku request aba MCA baito babwe chinguru chibabwata chyokonya kurwana gosekonya ko liya mangana munabona ko impeach deputy governor. I think you for mwananchi tindo chiko ne bwata any benefit onye governor deputy governor kolire some corruption issues so osabire chibesa abantu amakolere kende EACC nera okolega asiyo so egento kyara ko bakienge nchonkelinga aba MCA baito ba concentrate ko beka chi motion chichiko wala tamagendera se counter lakini bona muna naligereria na ora abandi bakurama nali abayang MCAs nominated ali bari kuramana ndosi aronda mache kitariyo to abachore tabaraya abange bakora tigabarayi bali ba discuss agendas chiko kuno mwananchi yakareke kero to bachorate lakini bone sege babwate I don't think ne bwate benefits of mwananchi naomba rabutalinga mbali okara binte ebyo neli mbaramanyikana lakini tigababutwale chi debate chiri chibwanta okonyo mwananchi asikisi county so I'm urging even our governor tigale tabara ya bonse piamo aba musiaba bamo so that we work after 5 years ndomaye tena igasi neli bwanta kokoleka mwaka nko erole bakurwa nesegi toso election 2026 ne election bone goto bwate next year yo iko bako concert tu mwako mbogi machisegi I don't think untonyora magendero so barai baitu tigabasikane batuale unity na ndiri abantu betoranya orobo konyo e right yo ko impeach any leader mune consigne goteba nero nduranyikana but inche my appeal I think imbara exhaust all avenues gotemako will resolve their issues baise ko ikaransa batige ego what I'm seeing in Kisii bona iga kero montate korokinga ngore tuone nani kusema at the end of the day abantu bakomia na bananchi so there are other avenues babwante kutumeka so that we resolve that issue tibadonya kwanda impeachment here because at the end of the day kere campaign ya lenge nali kuliro mheshimiwa governor deputy ya babo senator Onyonka babo Donya all these people are singing the same language bara gotero komo na ande bagake ruchikula lumpsomly asinge njonga they were a team bono banse go disintegrate iyo go chikoro kinga at the end of the day igendo bara goteba nkeyo igamangana ro amanga abisegete tutamanyeti lakini umwananchi okoraki okomia igo I think achieve ni unchiro ro bagwande gutumeka ku resolve their issues lakini talinga gukora impeachment yechi motion yecho to meet the waste of resources esengencho talinga gente giasinyire not unless ikarango keligereri again people are trying to fight for their personal interest. Liberera lya siasa ni goli gendete kwene kigwa imeye county ya Kisii magigayo muswada bokorusia omokonyi bo mugavana we county ya Kisii koretwa imeye county assembly ya Kisii kurinde nigo amabolio agendete kuimukirira igoro ase abamenyi be county ya Kisii baganitie kumanya ninkikera irere omokonyi bo mugavana korusigwa abisi chinga kechyo boigo nigo babiri bakwe bolia merobeliki erabege kubwatikwa ase okweneke bunango rusigwale abisi mulikito Vincent Onyancha na robotira senchira yobwagale aso kurusiko kwa yabisi omokonyo mu governor we county ya Kisii Robert Munda nengane gendrete koleta liberera litindi ase county ya Kisii amabolio na alibuna ncheraki chirabwatigwe elio Munda kurusi wabisi majika utume kabisa kalima chikabere the county government act
and the Constitution of Kenya. Korende na ke County Government Act egoteba Igotena members wa county assembly on the bwensio yomobo abakoreta engana yo gutaka ko impeach a deputy governor kubatekana na richi County Government Act. Gakoli ke motion again the speaker ya assembly ekwane ruororo ge konyora support ose konyora kubwato koboko wa 2/3 ya members of the assembly go ya etire korwa bwe speaker ya assembly ekoli kere speaker of the senate na ya assembly etogaiga ya etirie deputy governor abe impeached. Nigo bone senate era rosia committee y'abantu 11 abo barategerere na koringori ngane yo bayange gose banyitabe korende ningi kerere munda kurusi gwa sekero gokorengana nerichiko katiba yagoteba igen amangana ali akogero muntu abe impeached usine governor usine deputy governor ekonyareka no bunira machiko kerege komiri mu usi yagoteba osokole mangana ali aitetes misconduct ile okole ali iskolia sansa mangana mabeka bisa makongu kose rualire kose na the physical impairment kose na mental impairment wongo wae wacharukire ina wachiko ba ground kubatakana ne katiba ya Kenya ko impeach a governor, deputy governor. Munda nagendera nemeremo ya ibuno mokonyo mo governor ekira yonsi agendere tukwanerwa wako enekia ngake yonsi mangana yagendrete senate yagendrete kuliria mangana yo deputy governor wako ndregasi ya wako enekia na nobo maene deputy governor yabunira machiko kolengana buna assembly eli gete na retro side abegoteba deputy governor yabere impeached igona bakoli kere assembly park bateina tuayene kiri amangana mwatebete na maene deputy governor yabune richiko deputy governor debwati chingejo chingia deputy governor eruale to mutwe gose yabune kire amareko gosamagoro kolengana tanyara kolegas bas tuaisane kire na mwatu resire na maene deputy governor tigaru swega siaye aroba impeached basirende koro kubwati koro abo olikerwa gasiaye chinginge bune iyo na rende eranyarekana buna esene zitreisaneka nobo site korwa sebunge ye county nyobo site mbo sana osamangana ibatebete no bune majiko tako nyara ko ereswa paka sende saneke na wesene senete goteba tutoraisaneka dosaneke na moere samangana yino na digose le mogoteba deputy governor yakorete titoro jigo sina maene na likorete igo mangana mogoteba taisaini deputy governor close wabis ba dismiss case yakyo atebera na mwarenge tuko mungona yagendere negasi yaye noye nabo mundateriero mokonyo mo governor mutangani urarusi wabisi senate isegoisaneka nobo site kurase bunge ye county ya Kisii bunge ntangani abwa somo konyo mo governor wabisi ni Garenge William Oduol kurase county ya Siaya noye nabo ene ngane iraligerigwe nabo igontoka ndra kubwati yabuna Ndizi TV ukomanya ali arabe kagokorekana Reported ya Ndizi TV kurase county ya Kisii veterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Omoriki w'ekyombe gya Gusii Governors Watch Rachel Otundo nigo abereka weso kya bene nabo igo kwiraneria mbia mono gocha ase etuleti yabagaka ime ya Kisii ase oweso kya bene nabo igo kumurikira Kibura buru ekikigendete kwene kigwa gati yabarai ime ya Gusii kolende nigo ababolirie kwene kibnango sonsora bale emechande yegendete kwene kigwa ase county ya Kisii noko igwana gotoka nabo igo omolembe kolende niga babolia kwene kibnango tanga bale ebikoro bunebyo gokorekana ase amatuko abosio mulikito Daipona Sanya no robotiro Omorembe kobekiringa ekenene imeyensu ya Kenya kurwa chinga kichio konyora obosibore ngati abarayikorwa Gusii nigo bagendete kugikiria ebikora byo kisegi gati y'abana siasa
omoriki we kiombe kia Gusii Governors Watch Rachel Otundo nigo agokere gitambukiro kia barai ba Gusii Council of Elders. Sego tebanga twara twalire vurugu ya wana siasa ya Gusii gaina. Tisogate aba Gusii Council of Elders tuana ko baraba ko come up. About part of the solutions, and we have been calling on them. But we want to thank them. Jagarando garo jemono bachi bagapia, ande bagakwana manganabo, na garo bagateba, kurubukoro ndwana kwa problems. Chia mangana unit usa mangana segi tutwara. Chinga kecho boigo ni go abolire kerumurai kolenda egasi yaye. Ndagete ko leaders, baito. Albago koleta burubu gawa ake sabu kilo mode so search kilo muta kolega siae yo gokoro busiasi akoro gokora obo MP tigakore yo gokora obo gawa na tigakore siae because ikara ba ko gochamo kilo mutu ko kuso chise gasio montonde no mo MC akore yae. That is what is bringing all these problems. No movement re akore yae. I don't even see where the process ba gochamo as I went to watch na ringa they are serving the same person, so what they are supposed to do is consultation. So this business of fighting, we don't see where it is coming from. Only the Asara 2027 we have not reached there. Komenta na yueni gabolire kiombe kia Gusii Council of Elders gosonsora emechando na koleta ukuiwana gati ya barai. That is what I should tell them. Our Gusii Council of Elders give us a solution of bringing leaders ya wako wana together. Give us a solution. Muna mokoleta omo Gusii amo. Give us a solution. Muna toko chora a spokesman ya Gusii. Give us a solution. A community ya Gusii. Muna toko genda forward as a united community. Abarai bali bagenderete koleta chingusanano asemeyega anene ya matanga nigo baligereire asogo twarebirebike ase siasa. Otherwise we should do our politics without fighting kero monto ago kolega siae, because that will be the best way. Ababare birogo, what we are telling you bali moko na gokora vurugu we are watching you. Tumia jinsa jeno asoko na kurwana jisegi mosinyo kolega asi Mojo gobeke scorecard 2027 monyo lenga more igere chi percentage chita keire tomatomeka toire birogi ebyo because hentu ndobirangite Ginko ripotele kataseni kia Ndezi TV kia ubwanchete kuruobo gatakati bomo chiobo songo elitele na nigonkoro kwa Dipon Asanya. Omokonyi we kiombe gia Matatu Owners Association Henry Ogoro nigo aenikiribna nigo abagusi bagwesariria erieta nabo igogotatwara chinsoni chingaki bakorera abamwabo okwana nigo aenikiribna nigo abaraikurwa sorgongo rwagusi babeire bakoburukania emisangikano ya matanga ase okoruterana chinsase asababodie gosika emisangirikaniyo. Nchege ntonda sabe abarayu baito Gusii. Nton kere twaretire ke gocha samatanga twamanya gochaka koreterania ayibororo kuramana gotebania yade tutata ite kotebani mangane kabire yekera gosoka service kubindi n'Abagusii n'abantu tosikire gokonya na twachakire kuirani erieteria itonse ngosaba nyendiri yanyarekana kwanto ba minto bo monene obo moke omoke nero kubege toka bo monene omonene kikwa bo monene manyabuno yo moke kambe getenga bo monene kitwe ikirase digatosikane asabuna matanga bunaya torani tomaye no mondo minto sira totuara mabeba tokora matanga senjere ya utaratibu nyonya muntu babe anaine nunde tariri duke na itoko tebani igasa matanga toro tosemia abana baito tosemia bangina baito baija matanga tosemia bagaka baija bwa matanga to bademna Gusii yaito ngakie bwena takobekiara twabire biongozi tari ororo to kueba mangana iyo gasemia abandu ba mindu twaso akoramana twaso agotebania mangana yago jana yakogen.
MCA we wadi ya Masige East Michael Mutume kobwatirana ne kiumbe gia Dentist for Africa nigo baba gwikirana asinyagitari ya kionyo na boigo kurwa obolingoria na boigo obogwenia bwabosa asensemo ya maino okwana abamenye benseme yo nigo baba kogokera egetambukiro na boigo bwesokia asobonge elinde kwenyorera obokweli obo asikulinde babulie omo MCA Michael kweneke buna ngwikiraniare chira cyaye cyamagendero asabamenye benseme yo muri kito amisi Josephat norobotiro Buna enjira eyemo yogotingia ekerengo kyobo chenu imeye wodi ya Masige East bono nigo abisi yomo MCA Michael Mutume yanyara kwa bageko bwaterano botenendwe nyagitari ya kyonye likwenekya burabanyara kwa bakwena na obubwenya gochia ase abamenyi be wodi yo ababwate umuchando bwa maino na nchenko irali bageliga asogotebya abanyagitari baito bakoru Dentist for Africa ngambia mono asogo chako korwali abantu baitaiga ba Masige East. This is not the first time bachira iga lero na inde ne lia kabere last week mbarenga iga barenge kyobegi abantu baitu barwaliwe so far bono iga abantu baikiro almost over 100 by satano eye koronga abantu baitu mbaga ni this kind of services ndo chenga obugweni bwise kobege ko erekero mental health muna maino bono na bakunyara gwekorera gasi yaye na kogendera buya no ene mubero ko babuya unyara gukora gasi yaye buya rigereto abuna ende togokonya twakiane no anu butaka bwa bante ko erekera maina gwatia abantu bari kunyara gukora gasi yabo no anu gosomia abana mbakunyara no anu kurageria abana mbakunyara kuringana na Gloria uyo ore oyo mobo banyagitari kurwa ase kiumbe kyo gia Dentist for Africa nigatebiro murubiri uyo unyara kobogo ikera amagani y'abantu ao ase biganyarire ko bakuru basemya ng'abantu banyara ko bagwesokia iligo ikera na asinyagitari asekerenga gyokolingorigwa obacheni wa mainabo. Today we offer treatment for the patient, we make check-ups and also extractions, but everything apart from extractions we can't do today. We tell the patients and then they can come to the hospital for like cleanings and fillings or more extractions. It's very important that all people brush their teeth twice a day and come to a check at the hospital at least once in a year so we can see if caries or cavities start to Nonyana bo abange babamenya baikirana asinyagitari nigo bagokera emiremo emiya yo mwemsi abo nakomosaba anyara ko kwenekia agenderere gwikirania chira cyamagendero sione mitume na yembia mono monenone asengenje kwariko batoto kororo tiari kunyarikana no mogabana na tunyore gocha asengenje no genderete guturwanirira tigo no monena agendere gukurwanirira butambi nande no tuli maiga yao mbia mono bande ntware kwenyaro chibosongo lakini gwakore gento kiamana abangi na baikira ndoje mbana tukurusi wa maino buya mono baki na mbia mono umwesi migo nyasa komenta chinguru no MCA Mutume esegasi no mokora nyasa komenta chinguru na mande butambi mwana toto konya abangi na baita bagotu batari kwenyaro no ne chigwiricha lero twarura makumi ba ikereirwe angega iga asinyagitari yaitu so mbuya mono Michael nyasati gagoseni okobolia kwabo gochia somwa MCA Michael Mutume no kwenekia buna unyale ko bagakorambaria na goikera abanyagitari bamato amagoro elinde bara banyara ko bakonyora obubweni obo asboigo abisi yo MCA banyara ko bakobolia eira ngabanyara ko bagoikirania amagendro ao gatiabo obwagachi bwechipara abantu baitu na ende mbaru ngoruara bale amato abande batari kuigwa bono kwale koleta nanda banyagitaria ababache kunyaka bagotokonya ase amato nabo abantu baitu barabanyaka bakoigubiya iga gorengera bukia ega gore jinsa kubuka saa 9 oso akorengera ngia konya abantu bae bona chipara urimire chipara nyabitega nari mepara masisi goma kuchimate baka uchiria matumu ino nari mepara igorende nagenderete Ituko ria rero ekiombe kia Dentist for Africa niyo kenyara ko bigikirana asinyagitari ye asikenyara ko bikomerana nagati yabamenye basemeye gati yabo kwene kiabuna banyare ko baba kumba mwenia omuchando bwa maino nabo igoko baegeria chinjira baragendera ko bakorenda amainabo
Kuri Patrick Taseni Kiandizi TV kuri nyagitari ya Kionye kutoka Imea Ward ya Masiga East constituency ya Bobasia County ya Kisii. Literana Josephat Hamisi. Umuraibense Dr. William Ruto nigabereka kwenekelia aba Kenya buna nigabereka gutinya obokoreri anene ase serikali ya Kenya kwanza iliyo kwenekemna uchumi yaberege kogoroka okwana nigabaka gukwenera kibesa kya makabeso korwa ase chinse chesko asenekemna ense ya Kenya nigo yaberege kubwatirana na barai ilinde kwenekemna babeire bagwakana kibese cyokone nigo airera kwegena kwaye asamatukabusyo na uchumi ya Kenya nebe kegwikirana. It is necessary for us to inform the country where we stand today, especially after the anxiety of the last 1 year, where many in the international community were worried about Kenya's position and Kenya's financial ability to manage our situation, including our debt situation. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default, thanks to the collective effort that has been done by my team at the Treasury and by the whole of government approach that has seen us cut down on many aspects of spending, make sure that we reduce the accumulation of expensive debt and put the country on a trajectory of living within our means. Mwana chebi na omonene Martha Koome nigo aiso kiribene na baigo kubolia ababwatani be serikali enene ilinda kwenekya bunango sikabale ebigambero chingaki chobokoreri bwabo okwana kura sensemo ya Naivasha nigo ainekebna nigo ebigambero bibwate obusibule bwabo elinde goikirania emirimo yabo ase baganiriye amaskani. Chere will collaborate and work with other arms of government in the spirit of interdependence, reciprocation. However, the other arms of government must also respect the independence of the judiciary. There shall be more interaction between the judiciary and other arms of government to communicate the needs of the judiciary without interfering with the independence of the judiciary in the spirit of cooperative dialogue. Magega ye bili obwaga chiwe chinyomba cheligolire nsekirima kobekwa bosi bwebunge ase litkolya lero lyalinge litkolya gatatu asogotegererwa ebili yo nigo ababunge kurwa asobomo bwa azimio la umoja baba wesoke bene nabo igokoerera ogotaisanika kwabo kubwatikana ninganeyo okwana nabalikiba mangana nigo baba kwenike namba beti bakoyegwa chinga kichisaine ase okwe resera aba Kenya chinga kibaba komochia ababunge kurwa asensemende gosaba ko bamereria kuwene kebuna nkumurikira bale amangana aliya chandita aba Kenya anamono ogokonga kwobogima chisemi na sensemo yobochenu likali okurigereria na kibabwenete ko Rusia ebango chinga kichiga aba Kenya bagendete gwetera amakongo. We say housing is not an issue of concern to Kenyans. Kenyans have serious things ranging from unemployment, high cost of living, to high cost of education that should be discussed on the floor of the parliament. Housing is a private good that should be left to Kenyans to decide on their own by providing jobs and letting them build their own houses. The government's role is to create an enabling environment. That projects that are going on in their constituencies will be stopped by the executive. Some of them told me they were called by executive members, senior executive members like PSS and ministers from the counties they come from. But if you are going to threaten them, intimidate them, they are people, are taxpayers. Taking development to members of parliament, areas represented by Azimio, is not a favor, it's a right. They are constituents, people also pay
taxes just like the constituents members of Kenya Kwanza pay taxes. So today I was really shocked because I wanted to de-whip some of them, but some of them came crying on their knees and told me, my friend, I had a project going on in my constituency and I got a phone call the previous day and I was told, if you don't vote in this manner, we are going to stop that project in your constituency. I told him, stand up, don't worry, go and serve your people, but next time, don't listen to that because we are going to make it very clear to the Kenyans that it is your right to get development and it is your right to be served with your taxes. Just as the whip has explained, our first complaint is rushing the bill. You realize that this is only the third bill, the third day since the bill was introduced. It was introduced last week on Thursday, which is the last day of sitting. Yesterday was Tuesday, and today is Wednesday. The idea of having a bill that is as important as it is, fast-tracked within 3 days, is a matter of national concern. And for those of you who will watch, you will see that all of us members here who were present yesterday during the second reading were denied the opportunity. I was the only one allowed by the Speaker to speak because I had made a special intervention, so that the voices of all of us who are here, the voices of their constituents, has not been heard. Manchu murieli agwikirabu nigo na ikire omoelio wa mangana maya asekolende okugendera kubwatia emirubirinde migetaseni kya Ndizi TV abakwenda kutubwatia gwetera asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website na watunya gwetera www.ndizitv.net maiga chikamera soko ene kibina ebichana boigeliogi yagokera sole asinchira ya bene nere Petra Mukira sinsemo chibiorokele tobeto kubwatanere Lydia Mose na nchiriane Frida Kerubongo koganiria obutuko borobia.